perasaanndu, Mami? Ada yang gua. Ngenca enggo seh kita jenda. Eh, meriah. Ah, meriah, Ri. Man bandu kerina seh kam peseken. Gua perasaanndu, Bi? Iya, aku tenang kal kuakap. Oh. Lit megatel-gatel ridi aku ngadi. Ai maka pesanku man kerina Saitun, rehlah kam ku Lau Las Sibayak. Awe, ras perpulungen Saitun. Ras perpulungen Saitun kerina. Ah, meriah Saitun e me, Bi? Ah, seh meriahna Saitun e. Oh, ya. Man ndai ntabeh, Mami? Man ndai ntabeh. Oh, ya, oke ya, ready ya. Kekelengen Yesus, kempak manusia, desken Dibata, engkelengi Ia, kekelengenNa malar kap man banta, adi sipakelah pedahna. Kin si keleng, si kita kerina, bagi pedahken Yesus Kristus banta, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Si keleng, si kita kerina, bagi pedahken Yesus Kristus banta, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Ngasamken Kesah nggit me kepe Ia, gelah terkelin kita manusia, dage dalanken si nipedahkenNa, kempak temanta ise gia. Si keleng, si kita kerina, bagi pedahken Yesus Kristus banta, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Si keleng, si kita kerina, bagi pedahken Yesus Kristus banta, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Oleh, Lih, angkip ku tengah, Lih, angkip. Kai pesanndu man Saitun, Tina? Guna meriahna bas Saitun e. Umur 60. Nah. Diharapkan kami gelah masih pindo kena PA Saitun. Meriah Saitun e memang. Meriah Saitun e. Ah, oke ya. Gejap wari lubun. Bagaimana sahabat? Kata-katanya, hai. Kami sedang di pemandian air panas Lau Sibayak, Desa Mardingding Jahe, Jalan Bandar Baru, Kabupaten Deli Serdang. Ini kolamnya ada beberapa, airnya ada yang dingin, ada yang sedang, ada yang panas.